Oke guys, welcome back to my channel. Masih berjumpa dengan channel kami Randy Irawan tentunya. Oke guys, kesempatan kali ini kami mau unboxing ya, kiriman dari Fit Big Spot Java Nersia ya. Kirimannya apa? Nah, ini paketan seperti ini ya, ternyata rapi ya, berat sekali, 7 kiloan. Oke guys, sebelumnya sebelum kita unboxing, tekan tombol like, comment, and subscribe karena saya biar lebih semangat membuat video-video terbaru. Oke guys, langsung saja kita unboxing dalamnya. Saya sudah nggak sabar lagi ingin melihat penampakan unitnya seperti apa. Nah, duduk bilang. Tembak ya. Bilal. Penampakan ini seperti apa? Boardnya tali sandang ya, Java Nersia. Saya juga mendapatkan kaos ya, baju berlabel Java Nersia juga. Ini larasnya. Seperti ini ya guys. Elegan sekali ya guys, rapi. Ini kayu
kemudian waktu nanti saya akan coba, akan tes awas Java Nexia-nya. Oke guys, udah nonton video kami, terima kasih dan